Yes, apo, para kanya ka po kas presiding officer ti Lawag City, similar met lang ti trabaho mi ti Senate apo at ti Senate pang national da suda da kami nga pang local apo ito'y kamet lang luglugar ti apo so ti trabaho da nga preside isu met lang ti trabaho mi apo at no malagip yu apo ada di time ti lawag idi nga na-block da ti budget ti lawag kaputa handa kadua ti mayor anat consequence na no kadiji apo no ma-block ti budget. Consequence po awan unay awan improvement ti mapasamak re-enacted ti budget. So na madi nga makikita apo no digito'y senador tayo ket handang agti tinunos ito iti Lawag City apo awan makuna tayo nga majority awan minority apo uray hangkam nga agkadwa ken ni apo mayor idi na udi election apo may mesa latta ti kayat ti amin apo mesa latta ti arapaap mi amin apo no ti pagsayatan ti Lawag City latta ti pampanunutan mi apo isu no ada digiti measures ko apo nga kayat kung ipasa awan met kumontra po at akitan damit di pagsayatan kas lang kumamit isuda po no the measures ni mayor nga kayat nang ipasa suportaan mi apo ta kitan mi lata di pagsayatan no ka tayat advice ulit no ka ni mayor no ana ti makunami yam hami nga ti harharangen ti pagsayatan ti syudad apo iso di mapaspasamak nga nagkarambola di diyan na po actually apo dupay ti grupo ti messenger mi nga vice mayor kada dito ko konsehales nga naduma-dumay ti Pilipinas kayat da kumapay nga girwar ti statement ni nga kaslang ibagada nga kayat da nga ti agside ken ni Apo Gatchalian kayat agside ken ni Apo Cayetano yan imbaga kada kwada po nga dapat hanga kasi ti move tayo dapat ti move tayo is to pray for their unity at narigat apo nga ti makisaside ka kada kwada it will just kas lang agkaroon lang ti faction man ito locality na yan apo at ano datayo nga local leaders no side tayo ti national leaders syempre dito supporters tayo datayo met ti patpatganda so hanga nasaya at apo nga ti to take side whether sino ti papanan no di nga kitan tayo ti pagsayatan ti Pilipinas apo di ti imbaga kadakwali so nawatan damit ti puntos ko po nga we should enact local governance iti lugar tayo ordinances to safeguard nga dito yung national issues ang mapasamak ito'y locality tayo po iso DJ iti baga dawada imbes nga ti support kayo ken ni Gatchalian man or ken ni Cayetano we should see to it nga we pass ordinances nga hanga maulit dito mapaspasamak ti national nga skandala po ito'y locality tayo po nga dito'y kwartat gobyerno uso ti papapananda iso ti imbaka kadakwada apo Janice. Okay. Do you think, I mean, sir, medyo pipinnersonal dan iso nga makumkompromisean jay supposed to be public service, Apo Vice Mayor? Iso DJ aglalaoken apo ata syempre adalata DJ in favor met keni apo presidente apo ada DJ majority black nga kunada ada met DJ against the minority nga kunada tapos umay umasa sinigman detoy national election na po 2028 nakurang 2 years lang na po ket DJ pa issue nga ni impeachment case ni apo Vice President Sara Duterte po aglalaw kami ni Jai na po iso kasta ta digito at syempre no sino ti ag-preside during the impeachment ni Apo Duterte will play a big factor apo kadetoy outcome na met no ko apo. Okay. What about iti datoy panang boycott ti biyang iti paksyon iti biyang iti Cayetano Apo Vice Mayor deti session niya supposed to be ket ditoy dang pagsasaritaan iti kumamat tagakat para iti biyang ti pagilian tayo Pilipinas para iti panagprogreso iti tunggal maysa kada tayo iti dito pagilian sir kas presiding officer natima ko na tayo iti deto yusto kading dang detoy uno anat pa nang describer mo sir. Actually apo napadasak met ti kasjaye nga ag-session kami nga kurang kami nga awang quorum ket syempre kas mesa nga mga dadaulo ti lugar tayo nagrigat ti nakasagana amin tapos awang met quorum hanggang nga makapag dakat hanggang nga makapag-session na po kaputi kurang-kurang iso
mawawatak met sentiments da po ano taxpayers money data we have obligation kadita nang ibutos tayo nga atendaran tayo DJ session tayo po ta DJ ti mandate nga rod ket no ana DJ for any reason nga handa nga makatendar adda ngamin diskarte da ngamin apo DJ ti rigaten no adakat national level adda met ti kunada nga ti halang nga ti locality mo lang amin ti pampanotem no diget ti entero nga Pilipinas ti sungsung batam no kan so adda kanyada nga diskarte no kasanuda met nga ipakat ti pinang-interpret damet ka DJ rules la po. At syempre, for example, no, if you take side ken ni Apo Cayetano, handa nag-appear at nadamagda nga tamet DJ Calrambola nga ti i-unseat na di ito all members yan. So, kanya-kanyang posisyon na po ka DJ pagsayatan met ti kada grupo ta po. We should always see to it nga ti pagsayatan met lahat ti Pilipinas ti afafteran tayo kumalata po. Okay. Para kang sir, posible ka di nga maapektaran na numampayawan tayo mismo idzay, but maapektaran na itinagdudumang sektor dito ipagilyan tayo, especially the economy. Apo Vice Mayor. Siyempre po in national scale po, dito investors tayo nga isutararmen ni Apo BBM nga mapapan sa baling nga lugar kas lang ti gapgapunat Japan na po nagadod na commit ikeng kwa na nga ti ag-invest ti Pilipinas sinot mangayat nga ag-invest ti Pilipinas apo no kas timbet nga unstable ti government tayo po nga ti Senate tayo ket ag kagagulo tayo iti Congress ket ikatenda pa iti membro ti Jayan na po so dapat da nga kita DJ bigger picture ka DJ Ubo Brian da po DJ lang ti ito Vyukmet yem no locality te apo no mapektaran tayo ka DJ Ubo Brian ti national apo ket hang kasjay apo at our local autonomy met hantay met nga mapektaran ka DJ Ubo Brian DJ national apo. Okay, sir. Okay, sir. Anyway, maraming salamat. Kita nagpintas nagiti nga kapan panunuta may nagitidetoy nga banag balaksid sir. Ni no dari kitay mensahe met nang runa itidetoy mapaspasaran tay tatahaan lang nga detoy krisis itibiyang iti Middle East. Po Vice Mayor, but detoy tatta mapaspasamak iti Senado, sir. Yes, kakadwa nga kalugaran di Lawag City, kaniti Ilocos Norte po, ti kayat ko man lang ipagpakasi kada kay amin kakadwa, no ada makita yung madi arami da po, no ada makita yung madi nga proyekto, agsarita kayo apo tapno da kami nga napabutusan po, makita mi ka DJ project po, usumit lang ti paka-implementaran na po, no maminsan nga na po, no awan met aguni, amin met makita amin nga project ti national or local po, boses yun ti kasapulan mi po, tada kami ti mangkita met lang ang gusto amin ti pakagasgastusan or paka-implementaran dito ti kwarta met lang ti umila po. So, tumakder kaya po nga, agibaga kayo, kada kami, no, ada DJ makita ya po. So, agalalwad kaya po, may mga pinagtutudwanen, Diyos unay tagina po, Janice, at mga gundaway, kada kaya amin dito bumbuha po.